tsim nom tsim tswv los hais, tsim teev tsim kiv los luj, muaj dab tsi tsis haum ces peb kuj hais nom hais tswv coj los hais xwb, tsis txhob siv dag siv zog los ntaus li no. Luag tej laus piv txoj lus hais tias hais lus xwb tsis poob nyiaj yuav. Yam uas kuv tu siab tshaj plaws thiab tas kev cia siab nyob rau hauv zaj xwm txheej no ces yog peb cov Hmoob uas nyob ib ncig ntawm lub tshav pob no. Peb muaj li ob txheeb ntau leej neeg nyob rau lub tshav pob no, tiam sis tsis muaj ib leej twg mus cheem tus txiv neej no. Ib tsoom Hmoob uas nyob rau teb chaws Nplog, kuv tas kev cia siab rau nej lawm. Nyob rau hauv lub tshav pob no muaj npaum no Hmoob, nej tsis muaj ib leej twg mus cheem tus txiv neej no li. Tus txiv neej no tsis yog hais tias yuav nqa ib rab phom los ib rab riam leej twg mus tias yuav tua na. Kuv ntseeg tau hais tias nej mus cheem ces nws kuj cia xwb, vim nej coob nws ib leeg xwb, tiam sis tsis muaj ib leej twg mus cheem li, cuag muab lub maiv thau coj los thaij. Kuv saib zaj video no mas kuv tu siab kawg li, rau qhov tias peb Hmoob tsis muaj txoj kev sib hlub lawm. Leej twg tsev neeg ces leej twg thiaj pab xwb, yog hais tias tsis yog yus txheeb yus ze ces tsis pab li lawm. Peb los mloog ob tug niam txiv no thaij thiab tus poj niam nws hais li cas. Tsuag, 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 tsuag koj txiv, tsuag, tsuag na, tsuag na. No, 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 tsuag na. Koj twb tsis txhob tsis ze nws na, tsuag na, koj tsis pom tag nrho cov txiv neej no lawv ntsia xwb los? Ib pliag neb sib ntaus neb deev thiab na. Tsuag, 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 tsuag. Tsuag na, koj pom cov txiv neej coob no tsuag pais los, yog nej ob peb leeg pais mas kuv kam. Peb ua neej nyob peb yeej tsis pom txoj hmoov es yog kaj ntug ne, es koj ho yog tus uas tsaug ntau ntau no ne, koj puas xav lwm tus nyob phab nraud los pab koj? Es lub sij hawm no koj tus txiv yuav mus cheem tus txiv neej no koj ho tsis pub thiab. Peb ua neej nyob paub hnub no xwb yus tsis paub tag kis. Cov kwv tij kws nyob rau sab Nplog teb, ua cas nej tsis muaj kev tib neeg txoj kev hlub li lawm? Kuv tsis hais txhua tus nyob rau Nplog teb, tiam sis kuv hais rau nej cov uas hnub ntawd pom ob niam txiv no sib ntaus es ho muab maiv coj los thaij xwb, muab xov tooj coj los thaij xwb, tsis muaj ib leej twg mus cheem kiag li. Nej tsis muaj kev hlub lawm tiag tiag, nej tsis muaj peb Hmoob li lub siab ntsws lawm. Xyov nej lub siab ntsws yog dab tsi lawm, es yog yus txheeb yus ze kiag yus thiaj pab xwb los? Peb ua neej nyob peb tsuas paub hnub no xwb, peb tsis paub tag kis. Es tag kis yus ho yog tus uas tsaug lawv ntau ntau no ne, es nej ho xav li cas xwb? Nej puas xav cia lwm tus nyob phab nraud los pab nej mas? Yog hais tias nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj no na, tus txiv neej no nyuam qhuav ntaus kiag xwb peb yeej mus cheem lawm, tsis txog yuav sab tag npaum li no. Nej saib nej lub xov tooj muaj nqe dua tib neeg lawm. Kuv mus saib cov no mas kuv tsuas mob siab thiab kuv npau taws cov nej cov uas thaij xwb, thiab npau taws cov nej cov uas nyob ntawm lub tshav pob no tsis muaj leej twg mus cheem li. Ntaus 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 saum roob no mus txog nram tiaj mus hauv tom kev tsheb li, tsis muaj leej twg hais li. Yus kwv yus tij, yus neej yus tsav, yus kwv tij Hmoob ces yus lub sij hawm no ntag. Es thaum muaj ib pluag qab nej thiaj li tuaj xwb los? Thaum muaj teeb meem zoo li no tsis muaj leej twg los pab li. Thov kom peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog peb hloov zaj no thiab, peb txhob muab peb lub maiv coj los saib muaj nqis. Thov cia peb txoj kev hlub ntwg mus rau tib neeg. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias zaj no yog ib zaj kev kawm rau peb cov Hmoob es lwm zaus tsis txhob ua li no ntxiv lawm. Kuv ntseeg hais tias lwm zaus yog tias muaj dua, thov kom peb cov Hmoob nyob rau teb chaws Nplog peb muaj txoj kev hlub es peb ho mus pab mus cheem thiab. Txawm hais tias tus poj niam yuam kev, tus txiv neej yuam kev los peb kwv cheem ua ntej rau es tom qab muaj dab tsi mam hais. Tsis txhob hais tias tsis yog yus txheeb yus ze, tsis yog yus kwv yus tij ces yus tsis hais. Thov kom peb Hmoob txawj sib hlub mus yav tom ntej.